«Северный Урал» волонтёрскӧй отрядӧ пырысьяс дасьтысьӧны петны кузь туйӧ. Доброволечьяс чукӧртчӧны страна пасьталаысь, 250 морт нин шыӧдчисны. Таво ӧтув кутасны лӧсьӧдны Печора-Илычса заповедникын туристъяслы ордым. Сложность нашего проекта — удалённость маршрута. Миян проект абу кокни, абу прӧст, а ставыс сы вӧсна, мый заповедникӧдз воӧдчыны абу кокни. Стрӧитчан материалъяс позьӧ вайны сӧмын вертолётӧн. Та вӧсна и нюжаліс уджыс уна во вылӧ. Ӧд вочасӧн артмӧ вӧчны, ордымыс кузь, колис 3 километра на лӧсьӧдны. Таво мӧвпалӧны вольсавны 400 метра, быттьӧ абу уна, но та могысь быд лун ковмас венны 20 километра подӧн, а нӧшта кыскавны ас вылас дӧскаяс. В таком случае научный совет. Кор туйсӧ эштӧдам, заповедникӧ позяс волыны унджык йӧзлы. Туристъяс ӧні волӧны 20 мортӧн ӧти лунӧ, а позяс группасӧ чукӧртны 40 мортысь. Вертолётъясӧн таво ваясны 3000 кубометра стрӧитчан материал. Сы отсӧгӧн шоръяс вомӧн некымын пост лӧсьӧдасны, а нӧшта мӧвпалӧны стрӧитны вертолётлы пуксян содтӧд площадка. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.